Kulonyaka uMzantsi Afrika ubhiyozela usuku lenkululeko iminyaka engama-31 ilizwe liphansi kolawulo lwentando yesininzi idemokhrasi ngelasemzini kodwa oku akuthethi nto ingako kwabanye abemi. Abahlali bathi akukho nto ibalulekileyo ekubhiyozeleni usuku lwenkululeko nanjengoko umzabalazo usaqhuba. Baqambisa imiba efana nemeko zokuphila ezimaxongo, izinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho kunye nentswela-ngqesho equqisayo. Ukuphawula iminyaka engama-31 ukususela kunyulo lokuqala lwenkululeko eMzantsi Afrika ngonyaka ka-1994. Nakulo unyaka abanye babahlali ababoni sizathu sokubhiyozela ulusuku njengoba besithi intlupheko, intswela-ngqesho, ulwaphulo-mthetho kunye nokungabikho kweenkonzo ezingundoqo kusongamile kwiindawo abahlala kuzo. Freedom Day bayicelebrate batla icelebrate for rona a re bone gore why tshwanetse re celebrate Freedom Day because hona no eg bona ona mo leng shootelang teng swirichi ke o metsi a tsamaya guys di potholes mo ditrateng ke neng re trya go engage le councilor hore please re kopa o loksetse ditrata pula heina metsi a tlala ka mo dintlong guys a tlala antsara o emetse JRA so guys as such a ke bone mebereko iyo ke neng re le re ntse re vota ke neng re ntse re campaigna ke neng re ntse re kena di door to door re etsa di door to door campaign but ho tswa mesebetsi rena re thole mesebetsi ina ne batho ba ona hlusha izinto eziningi emphakathini siyouth asinaphaka yet mawuthi uyabheka kwezinye indawo akhona amaphaka abanye abantwana bayakwazi ukuthi baphume bakwazi ukuthi ba-experiment indawo bahlala kuyo bahlala emaphakini nobumnandi bayiyouth abobhuti bethu baqeda ikole abanamisebenzi yet ukwazi ukuthi ubone umuntu wangaphandle ungazi nokuthi unephepha mara yena uyasebenza uyabo ungathi ucelebrate Freedom Day ekubeni istrata sikanje bheke khona livele laphenduka i-dumping site ebusuku asiboni kahle basibamba inkunzi kanje akunight report la ezinye izindlu azinagesi abanye abamawoledi bethu abasebenzi la kuyouth la maye somcela kanjani umuntu imali yokukhera umuntu angasebenzi nokusebenza ngoba ngathi ngimfakele ezinye inkinga phezulu kwezinye inkinga akakhoni nokusondla mele sibhekane ne-350 kaRamaphosa. Kwizikhalo zokubekelwa bucala nokungayingcamli inkululeko abemi beli sele bebona ngathi kubekwa phambili abantu bamazwe angaphandle kunabo. Rena ba inside the counter ne freedom via example ke dula gaufi le moshopo ya Makona each and every day o ne le batho ba tla ba collected cold drink mo Makuleng ba ile re ke bona tsone ba tlhokomele rena. Well, we have a freedom because you don't have a freedom because ba ne freedom ke ba ba le ba tswa ka ntle because maponisa a mo South Africa benefit mo bona rena a re sana mokgono. What's the use Freedom Day how ka ona ba efe batho ba ka ntle bona ba celebrate because ke bona ba enjoy in South Africa not really. Kulonyaka ulusuku lubhiyozelwa phantsi komxholo othi simanyene ekuzameni ukukhuselwa kwenkululeko yethu. Kodwa abahlali bona basabona ngathi kusekude engqinibeni ekuxhamleni inkululeko. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eSoweto.